Ya twabakiira aha Oweitu Africa TV kandi TV yaitu nyamurungi online TV. Aha Africa TV nituba nitwegyesa ninga shi nitworeka ebintu byaitu eby'obunyakare, obuhangwa bwaitu, tworeka ebintu ebiri omu Africa enshozi, enyanja, buri kimwe kyona ninga shi nk'oku twabaire tutwaza omu buhangwa bwaitu obunyakare. Mbwenu eri izooba twabonaho abashaija b'amaani, twabona abantu b'amaani aha aba Africa abaabandize kukuratira munonga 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 ninga shi abakumanya ebintu by'obunyakare. Sebo naakwakiira. Yego sebo. Amaziina baakweta oha? Amaziina ndi Mugabe Robert, nigo maziina agu ndikukozesa. Mugabe Robert. Hati Mugabe Robert. Yego sebo. Oine guruupu yaawe egi nibagyeta eha? Guruupu egi nibagyeta Irembo. Irembo. Ninga shi waaba nooyenda kukimarayo gye, Irembo ry'ebyira. Mbwenu twakwakira aha Oweitu Africa TV Yego sebo. eshaaha ezi abantu boona bariyo nibakureeba. Yego sebo. Niinyenda ngu otushoboororeho aha bintu by'obunyakare ahakuba nooreeba ebintu bya hati abantu tibakibikyenga. N'amazima eky'okugamba. Mbwenu niinyenda otushoboororeho aha bintu ebi ndikureeba aha, hariho ebi ndikureeba biri nk'entemere, hariho ebi ndikureeba ebi oba n'ebiki. Mbwenu hati nk'eki n'ekiki tushoboororeho nikikora ki? Hati ka ntandikire aha. Egi n'enyungu. Omugasho gw'enyungu egi nibatahiramu amaizi. Nooreeba eri aha rubaju rw'egi enyungu egoya. Hati omu harimu amaizi g'okushuka omu okagoya oburo. Hati waaheza kubugoya, waaheza kugashukamu nootamu esaano, esaano eri omu. Omu harimu esaano. Nooshukamu hati okwata esaano egi otamu orwiko nduru, orwiko rwaitu rwa Nkore ogoya. Okiheza kugoya oburo bwawe, ogaruke oyakiira egi nibagyeta endiiro, endiiro nungi ya Nkore ngigi, hati otamu oburo obwe. Ningira ngu twaba twabugoyire, ningira ngu nimubureeba. Burimu tibukaburamu wareeba. Hati waaheza kugoya oburo bwawe bwasya gye bukyayosya, oyakiira hati oru barweta orwabya. Orwabya niruba rurimu eshabwe nanga shi enyama. Hati waashanga orwabya rwawe nk'orwine nk'omukaru gw'embuzi nungi ekaririire gye ey'ebishaju, ningira ngu nooreeba enyama. Nibituuramu ninga ngu. Aa twaba turiyo niturya. Hati naakushoboorora eki ekicweka. Ntakagiire okwe, hariho egi eshekuro, egi ngigi. Giriza aha tureebe. Egi eshekuro neyi bashekuramu oburo. Egi? Oburo bwa Nkore obwaitu obw'ekinyankore. Hati otakagiire kubita oku yoona, etakabaire esaano eyaaba eri omu, nibubanza omu, obushekura. Oru n'orugari, obwera, buza aha rubengo. Sa tureebe, sa. Wareeba? Hati basa. Omukazi w'omunyankore asa oburo. Akiheza kusa oburo, esaano agiihaho agireeta azigita omu omu kiibo. Hati nikwo ku akutandika kutebeekanisa omuryo gwa Nkore obu barikweta oburo. Reero hariho egyo egyo enjoga ngigyo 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 noogireeba? Kandi eki niki? Kandi eki nyowe hati kandi naareeba. Harimu amaarwa, harimu tonto. Omwe? Omwe harimu tonto. Enshekye nzizi. Egi niyo barikweta enjoga y'amaarwa. Enjoga? Enjoga. Nka mpurira nibagigamba ngu twaba turi aha twine enjoga yaitu ngu nootwihaho shi? Egi n'enjoga y'amaarwa. Aka aku nkwaitse omu ngaro nookareeba? Ako? Ako ningira ngu ni nk'akakoni. Egi n'enyungu ey'okureesa. Ezi n'enyungu ez'okutamu amaizi, eriya n'ey'okugoya, egi n'ey'okureesa. Abanyankore nibarweta orwoyo. Ku orikuhurira orwoyo rwakwita mbwenu waagira nk'orusheshemi. Esheshemi. Webare. Hati oyakiira etaabe, otuma omwana omuriro nanga mukamwana akuteeraho omuriro orwoyo rugyenda. Rugyenda. Rugaho mbwenu. Mbwenu hati egi niyo erikubinga orwoyo? Webare. Egi egi. Kasi biri ebi ndikureeba hariya byo hati nka biriya n'ebiki biri? Hati egi n'eshekuro na nagigaana. Egyo yo nagireeba egyo erimu ekihuuzo. Aha hati reka mbanze nkwereke. Nogireeba? Ogu nibagweta omushenga. Ogwo nigwo mushenga? Ogu ogu nibagweta omushenga ogu. Abanyankore ku baabaire baza kuzinduka, oshengyerera oburo, hati omu harimu oburo. Harimu oburo. Eh, hati oyekorera ozindukira mwene sho. Ozinduka wakyetegyereza. Nyowe kandi hati nanyima y'ekya hati ahabw'okugira ngu aba hati nituteeka ahari piki tugyenda. Aa, eri n'eirembo ry'ebyira. Nakwetegyereza nakwetegyereza. Omu harimu oburo. Reeba omu harimu empokya. Harimu empokya. Omwe harimu empokya nagwe n'omushenga kwonka gurimu empokya. Then ogu gurimu enkoore. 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 Hati ogu omushenga gurimu enkoore. Wanyetegyereza? Hati turugayo manya okwe. Twija mpora mpora. Engoma. Engoma za Nkore. Mukaba muhurira ngu bagyendanwa, muhurira ngu manya ngu ez'ebihinda, engoma nzizo. Nizo ezo engoma? Ez'obugabe bwa Nkore. Kare omu kukura kwaitu, buri ka ekaba eteekwa kuba eine engoma. Mwaheza. Bakaba bagira engoma? Aha, bagira engoma buri ka. Mukiheza kurya nk'omwisharuura nanga mwaheza kurya oburo bwanyu mbuba obu n'eshabwe nanga na n'omukaru y'embuzi nanga y'enyamaishwa endiijo nanga nk'ey'engabi nanga nk'ey'enuuma hati muzaana. Muteere ekitaaguriro muzaana. Aba hati kweri nibakibaasa? Egi n'emihoro. Rebe. Haza n'omuhoro buzima. Egi n'emihoro. Emihoro eketema embuzi, enyama nimanyisa tikumanyisa embuzi otema enyama ey'okutemesa enyama, wareeba ey'omushaija omushaija buriijo naaba aine omuhoro. Nyine eka aba aine omuhoro gwe. Nyine eka aba aine omuhoro. Ezi efuka nzisa. Oburo buri obu twaba niturya nitubanza tubuhinga. Hati ezi n'efuka nzisa. Efuka zaitu za Nkore. Wareeba? Hati twaruga aha. Ijugo nimuranga rushongera. Ijugo noomanya eki barikuba nibamanyisa? Ijugo? Tihaine mbwenu hati omurimo gwabyo ebyo nibiiha? Omurimo gwabyo twayenda ngu tugakome aha bigyere nk'aga hati nk'aka n'akakukoma aha bigyere tukazaana. Hariho abu baabaire bakoma beereere, omwana akiba naatengenena naatengenena aguma naariteera. Ahurira gye hati eryo rimureetera yaahama, ayenda ngu agume naariteera, naariteera naatengenena naatengenena ahamire omwe. Ahabw'eijugo rye eryo nirigamba. Nigwo gwabaire guri omugasho gwakyo? Nigwo gwabaire guri omugasho gw'ago amajugo. Gwebare. Kandi ebyo n'ebiki? Hati Abanyankore baine ebintu bingi by'okunyweramu. Hati ezi nibazeeta engunda. Engunda? Nyowe kandi hati naanamanya nti obundi ni nk'ebikopo ebindi ebiizire. Harimu engunda harimu amaarwa omumanya. Then hariho nana enkyeka. Abanyankore bakaba bagira n'enkyeka z'okunyweramu obushera. Haza hariho n'eki eki ndikureeba otakitsigayo. Ekyo t'ekikopo ekyo? Ti kikopo. Hati bakaba bagira ezo enkyeka. Z'okunyweramu ekitiribiitaho obushera. Wareeba? Hati. Eki kandi ekikopo ka kyateera dansi. Egi nibagyeta endingira. Hati ku baabaire omwe nikwo omuntu oku akuba yaaheza kwiguta ayeta eka ye ekika kye kyona. Hati azaana. Naakukyenga Eri naakwetegyereza. n'eirembo ry'ebyira. Naakwetegyereza. Icumu. Hariho omushaija ataine icumu omuka. Ogwo naaba atari mushaija. Nooteekwa kuba oine eicumu nirikora nka ery'okukurinda ery'okurinda eka yaawe. Nooteekwa kuba oine eicumu ry'okurinda eka. Omu kashonda. Shoboorora abantu aba hati noreeba bakeega ku omuntu nyine eka noshanga omumara gw'okuronda eicumu oshanga akwaitse eibare aryataire omu kashonda. Nga buri ka eshemereire kuba eine eicumu buri nyineeka weena eicumu tirikuruga mu kashonda ningira ngu noreeba n'omu background yaitu enyima amacumu. Buzima ningareeba. Naaba aine eby'okwerindisa bihango nk'oku oreeba abajungu bakozire embundu nikyo kigwaniso kyaitu kya Nkore. Kikaba kiba kiri eicumu. Eicumu. Twija. Niinyenda oshoboore. Ezi n'empu. Oruhu. Ningira ngu nimundeeba, munsaasireho kakye. Manya ninkureeba nangwa otakabyihireho, otakabyihireho kimwe, nanye mbanze nkubuuzeho. Niki ekikure niki ekyabaire kireeteramu kujwara muti? Hati Abanyankore tukaba tujwara empu kuruga ira. Emyenda etakaizire eby'abajungu. Itwe omucwe gwaitu n'okujwara empu. Empu? Nikyo kyabaire kiri ekijwaro kyaitu ebi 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 n'eby'abajungu ebi ebyaizire. Kwonka itwe tujwara empu. Oshanga omushaija kare n'okujwara kikaba kiba kitari na kihango munonga kwonka okuba oshanga omuntu ayetwekyereire ebicweka by'ekyama kugira ngu abishereke haza akajwara oruhu. Hati aho asigara ari omushaija w'ekihago. N'abakazi nikwo, okwo oshanga bashwekire aha n'aha. Hati basigara batyo. Abanyankore kare nikwo baabaire bajwara kwonka ensi ku yaagyenzire neekurakurana haija emyenda, haija biki biki bityo. Hati eki ndikwenda kukubuuzaho kakye, ebi wagira ngu harimu emishenga omu. Ogu nibagweta omushenga gwona. Hati ekyabaire kireetera mwabika omwe kikaba kiba kiri ki? Hati kuruga kare hakaba hatariho egutiya nangashi obudeeya nanga shi ebindi byona ebi barikutwaramu hati. Hakaba haba hariho ebinyaatsi. Hati itwe twakozesa ebireere kwonka bakaba baronda ebinyaatsi burungi buraingwa. Kare n'entookye zikaba zitariho. Bakaba baronda obunyaatsi burungi buraingwa babukoma nk'oku mwabaire twakoma tuta ebireere. Hati buba buri burungi. Obunyaatsi nibwo bwabaire buba nibukora kwonka itwe twakozesa ebireere kugira ngu obunyaatsi tibwatwanguhira eizooba eri. Mbwenu hati naakubwine, ntwire nyine ekibuuzo kyangye eki ntwire niinyenda kubuuza ndikuronda omuntu omunyakare ou naakubaasa kukibuuza mburiire. Okushara n'ahanda kikaba kiba nikimanyisa ki nainga shi ku mwabaire mushara naho bakaba bakora migyenzo ki? Hati. Nyowe nkampurira ngu tukashara n'ahanda twanywa n'eshagama mara twagira bikaba biba nibimanyisa ki? Omu buzaarwa bwa Nkore, okunywana n'omucwe gw'okubanza. Hati ku naabaire nyija nkureeba onkorera eby'obufura, obumwe tubuganira nk'omu ihamba oku tugiire kuhiiga nanga tubuganira aha muhanda. Onkorera eby'obufura obumwe n'efurebe yangye yaayahwamu amaizi. Efurebe neemanyisa ei baabaire batwaramu hatakaizire budomora hatakaizire ebi. Ekaba eri efurebe ekozirwe omu ruhu. Naanye ndikukubuuza, gumizamu nooshoboorora bikaba biba nibimanyisa ki okushara n'ahanda? Okushara n'ahanda Naanakugambire ku waabaire oba ori nk'aha rugyendo, hati oshanga waabuganaho omutaahi waawe, yaakukorera eby'obufura, obumwe yaakuha otwizi nainga yaakuha ebyokurya yaashanga nk'emyate y'oburo nk'egyo ogiine eri entanda waamuha. Hati aho ayenda ngu munywane mugire omukago. Hati ku baabaire banywana bakaba bagyenda baikirizana. Nyowe ku naakubugana naaruga aha naikirizana n'ekika kyangye kyona tinkutsigayo muntu n'omwe. Na naiwe oruge aha oikirizane n'ekika kyawe oti niinyenda kunywana na nanka na n'ekika nanka nanga n'oruganda nanka. Hati mukiikirizana oronda omwani. Omwani gwaitu gwa buriijo. Omwani ogwaitu. Noomanya omwani gwine ebishate ebi? Bibiri. Hati twetana twena tubaaga embuzi, ente turya ahakuba turiyo nitukunywana. Hati eshaaha ekihika ey'okukora emigyenzo turonda omwani. Turonda omwani. Omwani tushutama nyowe naiwe turiyo nituza kunywana. Hati omwani twaherize kurya twaherize kwiguta tugushaturamu kabiri. Onyine? Nkwine. Bakushandaga nanye banshandaga. Eshagama ekishate kimwe ky'omwani basiigaho eshagama eyangye nana ekishate ekindi basiigaho eyaawe. Eki baasiigaho eyaawe bakimpa nkimira nana eki baasiigaho eyangye bakikuha okimira. Okwo nikwo bakweta okushara n'ahanda. N'obu oriba noofa munywani waawe haakiri iwe oraara kwe, munywani waawe ou waasharaine ahanda nooteekwa kumuyamba. Yaakugambira ekihama torikyata. Torikyata. Enaama egyo tarigyata. Waakireeba. Nikwo baabaire banywana batyo. Kandi ku mwabaire mugira nk'oku mwahabana mukwenda kugaruka kunywanuruka, mugaruka mweta rwa ruganda rwona, mugira ngu nitwenda kugaruka kukora ki? Kunywanuruka. Kunywanuruka, ogwo omukago tukagwita. Mugaruka mukora emigyenzo niyo emwe. Egyo yonyine. Mwikirizana hariho n'endahiro. Noorahira buzimazima mwene sho ogu torimureebya. Ku muriba muri omu ishwa, muri aha rugamba, Oraahayo amagara gaawe omucungure? Ezi endahiro zoona ozikora munywani. Hati mukyenda kugaruka kwita omukago ogu, mugaruka mukora ki? Mwetana, omukago ogwo mugwitana. Mbwenu ku waabaire ogwita muteetaine hakaahabaho ki? Aa, iwe niiwe okuba waaba omuryarya iwe. N'obu waaba omuryarya. Obwe kandi nyowe hati mbaire mbwine munywani wangye, nyowe nikyo naakubuuriza, mbaire mbwine munywani wangye we ku yaagize ngu kuriya harimu okushara n'ahanda, hati emihoro tubaire twagiguzire kugira ngu tushara n'ahanda. Mbwenu kandi ekyo naakyega hati niinyenda ngu abarikutureeba obagambire abakukwenda nibabaasa kukushanga nkahi? Abakutwenda turi omu tawuni ya Mbarara egi guruupu egi ebi eirembo ry'ebyira. Eiziina ryaryo? N'eirembo ry'ebyira nanga abandi barikukita omu rujungu orurimi oru orwatumazire eirembo culture troop then ogaitaho Mbarara waaba nogironda ahabw'okugira ngu neshangwa omuri Mbarara. Hati waaba notwenda nitushangwa omu Rubiri. Ekicweka eki barikweta omu Rubiri. Waaruga aha Bible Institute nooshuuma ohika aha siteegi ya bodaboda waabuuza oti ninza aha Irembo Culture Troop Mbarara nibakuhitsyaho. Amaziina gaawe? Amaziina nka buriijo ndi Mugabe Robert arikwebembera guruupu y'Irembo Culture Troop Mbarara. Baheereze enamba y'esimu osiibure abarikukureeba. Abatuhurikiize mwebare munonga kandi abarikutureeba. Enamba y'esimu mwaba nimwenda Irembo ry'Ebyira, Irembo Culture Troop Mbarara. Niija kubanza n'eya MTN ziro mushanju mushanju ibiri nshanju nshanju n'emwe ana na mushanju. Eya Airtel ziro mushanju itaano ibiri ashatu na mwenda nshanju n'ina nshanju na mushanju. Buri mukoro gwona nitugushemeza ebi byona ebi waareeba n'ebindi twabitsigara nitubireeta tutaago ayi bambe. Webare kishaija, Yego sebo. webare munonga. Yego. Beitu abareebi beitu ba Oweitu Africa TV, ogu n'MC Marshal orikukuhisaho puroguraamu egi. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya Eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one Iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.